Jæja Matti, hver eru þín svona fyrstu viðbrögð eftir þennan leik gegn Vestra hérna á Ísafirði? Bara mjög svekktur að hafa verið afskaplega lélegir eftir að hafa eitt heilum degi að koma okkur hingað og gera ekki betur. Þetta er kannski svona dýrtap líka í topparóttinni gegn í þessu svona einvígi sem komið upp gegn Hetti, er það ekki? Sérstaklega sárt kannski í ljósi þess hvernig staðan í deildinni? Sko það kannski hefur trublað okkur að úst, menn alltaf skoða stöðuna í deildinni og tala saman og við vissum að við mættum tapa einum leik þangað til að við mættum Hetti og hérna það dugar okkur ennþá að vinna rest Selfoss tvisvar og Skallagrím og ef við vinnum þessa þrjá leiki og tökum Hött heima þá jöfnum við á stigum og eigum innbyrðis og þannig að þetta er ennþá í okkar höndum ég veit í hvort það hafist trubla strákana, ég vona ekki en hérna Jú veistu, þetta er mjög svekkjandi að tapa og náttúrulega gríðarlega pressan á núna á okkur á móti Selfossi sem að keppast að reyna að ná fimmtasætinu. Við þurfum að vinna þá tvisvar til dæmis á, held ég bara rúmri viku eða tíu dögum. Annars eru Höttur komnir upp fyrir leikinn 20. mars. Já, þið viljum náttúrulega halda þeim leik sem hreinum úrslituleik eða já, það er mest líkur á því að það verði hreinn úrslituleikur hvort liði fer beint upp. Þannig að það er mikilvægt að halda því en leið kannski þetta gamla tuggan að hérna taka eitt leik í einu. Þetta er svona línudans þarna á milli. Sko, við erum náttúrulega tölum ekki annað en að taka eitt hérna, leik í einu og undirbúum náttúrulega bara hvert leik og allt það en auðvitað, þú veist, auðvitað vita allir af sem leik 20. mars og ég náttúrulega bara sjálfur skilur við alltaf meðan bak við eyrun sko en það afsakar ekkert hérna við eigum einhvern úrslitaleik á móti Hetti vonandi ef við klárum restanga til að mæta hérna og vera gjörsamlega yfirspilaðir í fjórðarleik hluta af Marko Dimitrov lausu vestraliði því að hann fauk snemma út heldig í fjórða þá brottum við bara gjörsamlega Og svo vantaði náttúrulega líka Matik sem að, þannig að, en já, þetta er svona að þið, hérna, eru allan samt í ágætið stöðu og hérna, og er ekki bara bjart síðan á framhaldið? Sko, við erum ekki búin að tapa leik síðan í, hérna, síðan við steinlágum á móti Breiðablik, held ég, snemma í desember. Og Matei og Mike hafa til dæmis ekki tapað síðan þið komið til Íslands. Þannig að ég ætla að vera bjartsýn þá hérna og jákvæður þá er frábært að taka út einn slæman leik á þessum 3-4 mánuðum hér frekar heldur á móti Hetti eða leikjunum í aðdragandanum að því kannski bara fínt að detta eins og andlitið og hérna við erum tökum 20 frákustum minna í dag heldur við tókum úti Vestra heima þú veist, jú, við nefnum sér með en það er ekki 20 frákust hingað að þangað þetta er bara, við vorum bara soft við vorum bara slakir Við vorum ekki einbyttir, þegar reyndi á þá hættum við að spila saman og hérna ég held að hafi valla verið 50-50 bolti sem að við tókum í þessum leik og þá bara taparum fyrir liði með, ég meina í dag voru þeir með þrjá bestu leik með vallarins, Tony hérna frábær, Nemanja og Nebojsa frábær, þeir voru með þrjá af bestu tíu í dag því miður og ég meina þetta Vestra liðin alltaf, maður búin að bíða eftir því að þeir taki leik á móti þessum liðum fyrir ofan þeir hafa ekki gert það og droppuðu móti Altanes og ég held að þeir hafi svolítið náð botninum þar og hérna með fullri virðingu fyrir Skallagrím rétt merja þá á útivelli og ég held að þeir séu bara á leiðinu upp á við og séu bara rosalega hættulegt liðið í úrslitakeppninni Þetta er spennandi framhaldið ég segi bara góða ferð og gangi ekki vel í framhaldinu